Hello, ripengrang, rimchaksoa sangsate angni gitalgipa vlog video-na. Da·alde anga patalchi saksan re·baa, segipa dongja. Aimang donga uno, anga da·al misil rikna gita am·enga, kan·alo mi ge·na gita. O dakpile rama namja, dake rikagenok da·alde. O, neng·genok. Iara, cycle re·baaha da·alde. Rama namjani gimin. Nibo ripengrang, dakpile rama nosto ong·aha mikka waeming. Iakon dake rikagenok angade re·na nangaigenok daka ramako. Da·o re·baengjok ripengrang. Ia ramako misil rikna nanggipa biapkoba anga da·o na·songna mesokatgen. O, dakpile rama nosto ong·a. Anga dikesa re·baaha da·alde. Kostokode agana nangjaha ripengrang, dakpile kosto ong·aha. Cycle-kon ga·na man·jae sike re·baesangaiha da·alde. Walode tusiba sia gita tusiagenok. Da·alde dakpile neng·genok, misilba rikahaode. Ramaba namjabo. Tana dong·grikenok angade. Da·ode neng·tak ronggipa biapona sokaha, bilsi neng·takenga. Da·o na·songna patalkode mesokatgenok. Manderangba bang·batan mi ge·na tariangtokengaha. Somoi bong·engaha mi ge·na gitaba. Neng·ade, misil rikagujaon, re·baon. Na·songnade rikatahode video tarina man·ja, dak sokangako man·gen. Dakeming rikabaakoba man·gen, dakeming ra·angna skanggipa mesokatna man·egen. Re·angahode na·songnade mesokatna man·jajok. Bang·a saksan da·alde. Mege video ka·gen. Angko ru·atbaahachim. Rakakjok. Chona dakpile. Ra, ge·na tariangtokengaha patal. Nikatengenma nikajagenma. Adan mesokatgenok sepange. Neng·taknaba nama ia rubber bagano ka·sina dakpile neng·tak ronga chingade ia biapon. Patalchi re·bajokode. Ka·sina balwa nanga. Ianode tusinaba mikal eginkon tusiode. Tusiahaode. Ru·atrang balgenok. Tusiahaode. Wachi ong·ajokna. Patalona ong·katna gita am·engjok, da·ode patalchi re·baengaha. Anga na·songna patalko mesokatgen. Hai, niangna. Iara ripengrang, chingni patal. Ia misil kamgni donggipa. Da·o anga re·baengjok, unikon misil rikagenok. Re·baengaha. Iara ripengrang sokaha da·ode. Ianikon misil rikangenok. Da·alde. Iara chingni patal. Ge·na namaengjok. Kangadi sangsade ge·angenok. Iara. Ianiko ge·enok. Gumiming borangna neng·takna gita rike dona. Iara silaha bisongni borangba. De iara, rikna gita bia gate donmanaha misilkode. Da·o rikangaigenok. Iara misilko rikana gita baba bostao chipengaha. Da·o anga iako bostaniko anga ra·anggenok patal ge·sagipaona. Da·o chipankuja. Chipanggenok. Iara chipaniming baba on·tisa ia a·ding dakgipaona siding ka·e on·na gita am·enga. Iara sokjok, da·o cycle-o gadatgenok. Dikkamanaha, kamonakode ra·anggenok anga. Da·ode anga cycle-oniko sike ra·anggenok biapona. Da·ode iara cycle rika man·paha ripengrang. Soksok ramaonade da·o iakode biapona timangna nanggenok. Ripengrang, iara anga dal·de mechi rika man·jok. Da·alni video-de iasan ripengrang, na·simangni video-ko namnigenchim ong·ode like aro subscribe ka·e dakchakatpachina sakantikon mitela.